Hello everyone. Aji bi sob manu logote good morning. Aro moi la notun video te welcome kuri ase. Aro sob manu ke Isor morom laga salam janai di ase. Moi bishi din pra ki kobo na, aro ki halibo na, eneka bhabna kuri ahi thake hoile bi, ami aji story ekta kobole mon ase. So, morom pra apni khan laga morom bishi thaka karne, apni khan pra moi ke bishi support kura karne, moi aji moi laga channel te subscriber tu 8K pongji kena ase na, 8K 33 na 37 enika pongjise. So, itya bi moi 10K pongjibole mon ase. Etu karne morom pra apni khan moi ke aro bi bishi support kuri dibi. Kunuba notun ase koile subscribe, like, share kuri dibi. Aro apni khan aro bi narukhi kena hi moi logote bishi support kuri thakibi de. Kun kun sai ase apni khan pra bi ami logote enika support kuri kena thakibi de koina apni khan logote bishi request kuri ase. Kile mane moi bishi manu khan nishina alag jaga te jai kena notun notun jaga dikhai kena na nohoile eni bishi bhal anibole tu napare. Kile mane moi ekla ase aro kot kot te hoile bi gari para hi berabole ase na, to etu tu poisa thakibo lage eneka. Etu karne moi jaga bi notun enika alag jaga te nohoi, moi la chuka te, moi la kitchen te hi enika apni khan logote dikhai ase. Moi kot jaga te thaki ase etu hi dikhabole ulai na, manu nishina alag alag dikhabole bi nai. Etu karne apni khan logote eni aji story ekta, poila laga eni story na, funny story enika bi kobo pare. Hoile bi moi koa time te nijor kotha para hoile bishi para bhal para explain kuribole pare. Hoile bi Nagamese te nohoile alag kotha para toh eman explain kuribole napare. Etu karne moi eni olop khata hi ase hoile bi moi enia koi jabo. Etu karne morom para aji bi kunuba notun ase koile apni khan bi narukhi kena moi logote modot kuribi de. Aro moi logote apni la story tu boring ase, nohoile bhal ase, interesting ase, nohoile ki nishina halibo dibole mon ase, etu apni khan morom para ami logote bi comments te likhi dibi. Moi olop din piche te tu moi la life story bi kobo. Kile mane moi bishi din para bhabna kuri ahi ase, moi la life story kobo na ki ena bhabna kuri ahi ase. Hoile bi ketia moi etu khan halibo karne moi bhabna kuri jabo, etu time te moi bishi emotional hoi jai. Kile mane bishi dukh thaka manu ase, bishi dukhia thakise, etu karne etu khan moi la dukh bishi struggle kura etu khan bhabna kuri jaise koile moi suku pani giri jai. Etu karne ami la viewers khan osor te eneka ami kandi kena dikhabole mon nai, aro ami tu napare na, emotional ketia ahi jabo, suku pani ketia ahi jabo, moi napari kena kandi jai. Etu karne moi etu khan tu eni bhabna hi kuribo chari dibo, bhabna hi kuribo chari dibo, ena ahi ase. Hoile bi apni khan morom para kali porsong moi eni kobole try kuribo de, mon dangor kuri na kobole try kuribo. Etu karne apni khan bi ami logote kinika laga video halibole dibo mon ase, etu apni khan moi ke koi dibi de comments te koina first te ami apni khan logote etu request kuri ase. Moi etia moi la story start kuribo de. Poila ami khan etu ama baba khan tu ajikali nishina facility, phone la facility eku bi nai. Aro taikhan etu letter likhibo koile bi likha pura eku nai, ena hoi kena bishi na eni arrange marriage hi bishi kuri thakise. Aro ama baba para hi hudi di kena eneka taikhan eneka shadi kuri ahishe. To juan chukri chukra duijun tu, ekjon chukra ekjon chukri, tar duijun tu eneka kheti ja time te na, ena party jai thake tu na, ekdin moi la kheti te, ekdin tai la kheti te, eneka na, sadi khan bi ena group banai kena birai thake. Ena hua time te duijun tu bishi eni soku sa te para morom baji kuri kena na, tar duijun tu eni bishi din para ena sa baji kuri ahi ase. Ekjon para bi morom, ekjon para bi morom, eneka na sa baji kuri ahi ase. Etu time te tar duijun tu eni ena hoi kena ekdin, dui din ena tu rest kuri thake. Etu time te maiki la ghor te jai kena mota para etu din te maiki tu tai ama baba bi kheti jai kena tai ekla thakise ghor te. To mota para, "Aji tu apni bi ja nai?" ena koisile, "Ja nai," ena kotha kuri na koi thaka time te tai khan la ghor te kubutor na, kubutar, etu dove, etu tu pali thakise, etu pali thakise, aro bahar te aro bi has na, has etu khan bi pali thakise, aro ghor niche te tai khan jana nai, etu tu frog thakise koise ekta. Ami khan ghor bana time te mati khundi kena etu pathor ekta opor te ekta enika rakhi kena aro mati enika level kuri kena etu opor te. To ena banai kena thaka tu kubutar tu bahar te roof te ase, roof te ase aro bahar te has ase aro niche te pathor te etu frog ase. Ena hoina tai duijun tu enika kotha kuri ja time te mota para tai ke koise, maiki logote koise, "Sadi ni toh ami bi bishi din para apni logote bishi morom kuri kena sai ahi ase, aro apni para bi moi logote morom ase, enika moi dikhi ase, morom hua nishina moi dikhibole pari ase, etu karne morom para duijun bi eni morom bachi ase, etu karne duijun shadi kuribo de," ena koa time te maiki para tu koise, tai tu eni, tai bi morom tu ase, hoilebi sorom na. Ekbar koa time para tai acha ena kobole bishi sorom, etu karne tai para tu, tai, "Moi tu eni sabole bi sundur nai na, ami tu kam te bi enika bhal para kam kuribole napare, nohole enika ase, enika ase, etu karne apni tu alag manu ke eni apni bhal pa khan logote shadi kuribi," enika tai tu ena maiki para tu koi thakise. Ena mota para tu koise, "Eh, apni bi moi ke morom ase nohoi, aro moi bi apni ke iman morom ase to, ahibi na, duijun eni shadi kuri lobo." Ena tai duijun ena kotha kuri thaka time te, ena kotha kuri thaka time te, etu kubutar tu roof laga, tai duijun laga boha opor te bohi ase tu na. Poila tu iman unja bi nohoi, kher ghor tu eni osor osor te, enika osor te hi banai kena thaki ase. To osor te bohi kena huni thaki ase. To huni huni kena etu kubutar para tu, iman tai bi monjur ase aro kile nahobo nahobo koi thaki ase. Enika tai tu eni amoni lagi jaise hola etu huni kena. To kubutar para koise, "Shadi bi kuribo koile kuribi, nakuribo koile nakuribi," ena koise koi. Repeat, repeat na. Kubutar para, "Kuribo koile kuribi, nakuribo koile nakuribi," ena koise koi. To etu tu frog para tu etu kubutar para koa tu thik koise koina tai tu, "Correct, correct, correct," enika na. Tai la awaz tu iman dangor. Etu frog boha bi etu tu naga jat, etu dangor dangor thaka, etu bohi thakise. To etu para tu, "Correct, correct," enika koise koi. Etu piche te has para tu, "Oh, tai duijun para thik koise," koi kena tai bi, "Wah, wah, wah, wah," enika koise koi. Etu piche te tai duijun etu huni kena, aiya, ghor te thaka aro birds khan na, etu kubutar aro has para bi ami khan duijun logote shadi kuribo dibole mon ase kena, tai duijun ena etu time te tai duijun bi hansi kena, etu din para tai duijun shadi kuribole kotha koi na shadi kurise, enika ekta story ase. So, apni khan yate funny lagise na lagia nai najane, hoilebi moi la sadi ni kunuba tu moi etu koi thaka time te, "Shadi kuribo koile kuribi, nakuribo koile nakuribi," enika koise koa time te, tai khan bi bishi hansise de, hansa tu bishi hansise, hoilebi apni khan tu moi la kisa etu story te funny lagise na lagia nai moi najane, hoilebi moi la story yate para khotom kuribo. Kali porsu moi enika moi la life story bi anibole koshish kuribo, aro moi mon dangor kuri anibole koshish kuribo de. Etu karne apni khan bi morom para moi ke bishi para tak support kuribi, aro comments te interest ase na nai, aro moi kinika nishina ki laga enika video banabo dibole apni khan mon ase, morom para moi ke comments te likhi dibi. Ami ki ki kurile bi apni khan nice, good na, aro khali bana khan, etu khan hi hali de, apni laga tu interest nai, nohole interest ase, bhal ase, etu eku nakoi to, etu karne ami bi kinika halibo, ki kobo na, enika bishi bhabna kuri thake, etu karne etu khan apni khan logote ami request kuri ase. So, moi la video yate para hi last kuri ase, last tak sai dia karne bishi thank you. Next video te log kuribo. Bye bye.